Welkom no dise 30 Doag Aunspornunk toom dienen Ehemaun Moot toospräakjen. Dise Themas, waut ekj woa metdeelen met junt, dee komen aule von Revive Our Hearts von Nancy Lee DeMoss, wäa daut haft aule toopjestalt. Un ekj hab Frieheit jekjräajen von äa toom dit metdeelen met junt. Dach 29. Fa Jerajchtichkjeit stonen. Von Heidi. Diene Aunspornunk. Saj nuscht Negatiewet von dien Maun to am ooda to aundre von am. Saj dien Maun irjent waut, waut die aun am jefelt, un saj aundre daut uk von am. Bibelvarsch. Wäa no jerajcht sennen un truhoatje Leew sträft, finjt Läwen, Jerajchtichkjeit un Ea. Spricha 21, Varsch 21. Aundacht. Wan du bat daut Enj von dise Aunspornunk kjemst, nemm die Tiet toom denkjen äwa dien Maun siene Auntwuat no daut Schlajchte en onse Kultua, waut en de Norechten kjemt un en de Welt. Erkjant dien Maun Beeset un dreit wajch doavon? Opp waut fa Wäaj sträft hee no Jerajchtichkjeit un läft no Gott sien Motstock, no siene Vespräakjen von Jemeenschoft met am un met die? Vestonen daut Sind es ieeschtens jäajen Gott saul ons aunspornen, leewa en Jerajchtichkjeit to waundlen, soo aus Josef em Oolen Testament, waut doa wajchrand von Potifar siene Fru äare beese Aunschläaj. 1. Mose 39, Varsch 9. Sieekj no mea Vestentnis äwa Gott sienen Charakta un siene Wäaj met dien Maun toop. Von korte Unjahoolungen äwa dän Prädja siene Bootschoft opp Wajch no Hus von de Kjoakj, ooda toop derch een Buak en de Bibel läsen. Doa sent väl Wäaj, woo jie junt omsajch kjennen halpen, Gott siene Jerajchtichkjeit bäta vestonen. Dan derch dän Heiljen Jeist siene Halp, woo jie kjennen soo läwen, wuatoo Gott junt beroopen haft. Efeesa 4, Varsch 1. Jebäd. Himmlischa Voda, moak mien Maun sien Väanämen stoakja, toom stoakj stonen jäajen de Welt, daut Fleesch un däm Diewel. Beschitz am fa Beeset un halp am denkjen aun siene Needichkjeit fa diene Halp, toom wajchrannen doavon un en Jerajchtichkjeit waundlen. Lot am hungrich bliewen no die, soo daut nuscht aundret tofräd moakt. Halp mie siene Entscheidungen to lowen, waut die väatrakjen un ieren. Ne Jeschicht von Priesen. Dise Aunspornunk halpt daut Vehältnis tweschen mie un mien Maun wada opp jlikje Jewicht to komen, aus see krakjt bat em Toopfaulen wia. Daut brocht fresche Bediedunk un een bätret Utseenen en ons Vehältnis, waut wie dochten veloaren wia. Daut halpt mie derch schwoare Tieden von Jefeelen to gonen, un ekj dank Gott fa jieda Dach, waut hee no miene Jebäda horcht. Dach 30 wia scheen un uk trurich. Ekj wia froo, daut ekj daut soo wiet jemoakt haud, un dankboa een Vehältnis to haben met mien Maun, oba schod, daut ekj doamet toom Enj jekomen wia. Nodenkjen un aunwenjen. Kaust du die von irjent waut Besondret denkjen, aus dien Maun Jerajchtichkjeit väatrock en jun Heim? Sitst du Jerajchtichkjeit en de Läwes von Menschen rom die? Räd von dise goode Väabilda to dien Maun, toom june Hoaten beid Moot jäwen. Deepa gonen. Low dien Maun, wan hee Schlajchtet ensitt un sien Rigjen dreit. Wan diene Sach denkjt, woo dien Maun fa Jerajchtichkjeit stunt, moak am doa vondoag aun denkjen un saj am, woo dankboa du best, un bäd fa am, daut hee wudd de Krauft haben, fa Jerajchtichkjeit to stonen, un daut sien Väabilt wudd een Endruck haben, waut doa bliewen wudd opp de Famielje.